Республика кунне кӑҫал Канаш районӗ йышӑнать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем уява ҫӳллӗ шайра ирттерес тӗллевпе пӗлтерех хатӗрленме пуҫланӑ. Кун пирки Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов пӗлтерет. Тӗплӗнрех Канаш телестудийӗ ӳкернӗ сюжетра. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн Акатуй 30-мӗш майра иртнӗччӗ. Унта килчӗ пирӗн республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Хӑйӗн выступленийӗ хыҫҫӑн вӑл ыйтрӗ Канаш район халӑхӗнчен. Эсӗр тепӗр ҫул Канаш районӗнче уявлама хатӗр-и республика кунне тесе. Ун чухне халӑх пурте пӗрле туслӑ килӗшрӗҫ хатӗр тесе. Ҫав кунах вӑл указ ҫырчӗ. Указӗнче кӑтартрӗ Канаш районӗнче республика кунне паллӑ тӑватпӑр тесе. Ҫав кунах ӗнтӗ эпир хатӗрленме пуҫларӑмӑр ҫак республика кунне. Паянхи кун та вӑл ӗҫсем пыраҫҫӗ. Республика шайӗнчен пире ку уява ирттерме 5 миллион тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Тата пирӗн мероприятисем иртеҫҫӗ стадион урожайӗнче. Ҫавӑнта хитрелетме ҫӗнӗ карта тытатпӑр, ҫул тӑватпӑр унта, трибунӑсене ылмаштаратпӑр, спорт сооруженийӗсене ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Унта ҫак ӗҫсене тума тоже укҫа уйӑрса паратпӑр. Унсӑр пуҫне программа тунӑ эпир ҫак уява мӗнле ирттермеллине. Ку программӑра ытти регионсенчен килекен артистсем хутшӑнаҫҫӗ. «Родники России» ятлӑ фестиваль иртет кунта. Ҫавӑнпа эп шутлап, уна пӑхма питӗ интереслӗ пулать пуль тесе. Ҫавӑн пекех парашют, парашютсем самолетсенчен сикеҫҫӗ. Ку аттракцион тоже халӑха килӗшет. Тата халӑха питӗ нумай пуҫтарать. Лашасем, спортивлӑ лашасем ӑмӑртӑвӗнче кашни ҫулах унта ҫын питӗ нумай пулать. Кӑҫалхи ҫул лашасен шучӗ те сахалах пулмасть. Вот килетпӗр тесе уже 20-е яхӑн лаша хуҫисем килӗшрӗҫ. Эп шутлатӑп, тата нумай-нумай япаласем курмаллисем, интереслӗ япаласем пулаҫҫӗ тесе.